dagiti dakula, babaen panagsalukag nirangay masagarap, sungken na palaus nga iliw, ikarigatan nga iliw-liwag, agsapulak iti kapatang telepono wenno webcam. Ngem anyang tadi maipapas, kaya kalata makita, tapno apurusak day tarupam, anaamo makailiw uunay, awan sa baliya pamuspusan, arapaapek dagiti pasamak, aldaw kaaddaw dito'y sibay, umdas pun na mapunas iliw adi agsarday. Namin kaya't ko ang mabunod, tinapintas sa masakbayan, pagsayaatan iti pamilya, awan to iti problema pay, ano sa uray no narigat, at kayo dagiti dakula, babaen panagsalukag nirangay masagarap, sungken na palaus nga iliw, ikarigatan nga iliw-liwag, agsapulak iti kapatang telepono wenno webcam. Ngem anyang tadi maipapas, kaya't kalata makita, tapno apurusak day tarupam, anaamo akailiw kuunay, awan sa baliya pamuspusan, arapaapek dagiti pasama,